ya Kajiado County. Tata umusacho ya mubi miaka ya igatua ngate nale people. Kale people Ronald Mayaka Brigadier umuntu kabeire people goso umusaja kanyomire. Ani natakire gutarana anatakire guchenje group. Because getembira atakire go no guchenje avoid. Lakini webonta chieti guchenjia abasani baya banki go barenge abasacha bali bataraba people. Erebona akaba people ekeraba people turo kirende enjereri kwa kayigosire paka saa 7 mondo tahiyo uko bagobuli uga yole ndego ikwira ne mapema ebana bono ekamobera kongu kuruase igosobwe kamapema basani baye baro ikira abandi bare ko motebinga bono totogeri gento kinga kwa bere people ayogo jibani ndundo babuati kaira doko gambero ndundo babuati aziyomba kwaiwa abamba libataranye abamba buati mbabuati hapo berukiye kibono tata gotebayo mugungo inoseri bono ndutie turayigose ibintu birezeye ngikokorero umuntu ukikuruzi umuntu so baje kujandaga iga tata turegiga tobwate kuigosa boronge buya kabisa mupiro jagira kai tata bono goje aye mupira de sai no le riyo gojaga amin ikiko to bono inki aye tata nande oyo nero sindikisa kuruno tiango de vida da na ndo mukungu no yara kwa pressure moino mundu wende ko seria ende so bati muke kwanza mutaranyora mwana liba kuna bweje kwere tere mechando oje kuruga ese toro tenga ngo china no manyete jinsa to kurwa no manyete bina to kole bintu bitu ngakito ko rotai na ndo mubwata riyo mwana bwe kosiye bana umongwano riyo manyete pole pole tu akansa go twale birengere bya bankwana balia Wana ere naende gakwenda kumukungu muboli nga ikwale nga kyonyuliriga na mambo kama haya. Wana gansa invite kuli ndo cha bangwana bali nibe kere bale ko ntebi. Uko chikokora kintu geke mukungu abonango muigo sale kumuboli yani rende ngaki maiteke ntokole iga ntogo sukapi kindly. Na bakungu bara bangainyo matabakora family chat nena. Musacha ro ataru chibintu gete kini mukungu bigunduire umukazi ya muino noyo gakotema banyora basukire. Ono mukunga enda kwa device musacho bwana musacho akarore neme kono na kubwatekana na device yako yo na basani baye bali bakuigusa gokomo akaranga hapana itabidi mimi nimfukuze huyo mke itugale makaganda mukungo jikumuboli ngabona aki tokotema gwacha mapema ake because no hande ensenye ndo kumanya bunere okay injera bondare mereli nko ganyajizogo jatibwa the problem lakini azogo yetaba goika for your own safety. Yes, for your own safety anjega gitia kwe bwatuka muzaja ko dega bodi kiko denginduki kidoje bana koleta ga igoje kungambira bajika onko kole ayusekadi ayebono nje ndoje ngambuga ngo tokujigotikana guzikana togochi ngochi kutole gukora na kabisa umukungu akarora indeed musacho yobeire bobe naende ntogo cha kobanere akatema gukora research akanyoranga abantale na barabo umuntu tayo bwate mukungu naende indeed nabo bakumwadvise umungwano yobobe nabo bakumutantani nabo bakumutantani musiriri mukungu yo bwana akagenda survival akaikaransa na barabo bomo muroyo akabatebe indeed ncho muroni muanchete na kiekora nacheta tinda getimo ndako mukwanira momotebi na abatebirie ikona ataka nyendi yokubwa mwari kurigia abantu baho bamukwanire no nyana bagaka gose narore sense ntaraji kosoke gitakeri mamotebi ngosaliare ngwesiriaro monyene na anda saro chinabe ikigero umuntu ogesibirie ogeyakire kiabuso tabwatinsa chikiabuso igakoboka chwango nyoriru ngegekosi keri yasokire you see dagekozi keri ko kegosoka liuka so baiboli bali bakagenda bakaligia bagaka by the way bagaikaransa bagakwanira umungwano ria ekera bakwanira umungwano ria akarorekana muno muntu utarochie magana agotebigwa anita hata ebintu mbire bibere muntu atabetenge kero gukwanira umuntu
erugeria kuiguga gakuigwera rari enkoro gusega kuigura mutu erugeria kuiguna kieke yani vernacular language ya erugeria ku understand kabisa kuigwera enkoro yes eruga bakwana tena iyo akoreka no mutu no muntu tapiki ebintu bagukwana you see lakini enkoro ya hii mebigasamba sana ega sing deep inside bagakorege ikaro in fact akasokorwa saita kwa netikende ekaya kuona asoka saita kwa netikende akagenda so bakasinyubono uyo na igu kintu twakwana gose katuabugerie mbori egi tatuabugia nje ndoje ga ige base jarenga inkieke hata litukelia karara mwaye mbakwane dina mukaya nonya kila mtu akalala kivyake maambi haya kamotebiga ndo asali ganto mbeke munwa mbekere na maje ngisibya sinale ngogenda kemanya kwirana chinza ngoja igongoja chinza isana nesto chemogoroba agakorabo isana nesto chemogoroba do you mean iki saa 9 alasiri hivi no waso afternoon ba chimogoroba bono omaye tangainiretia kaira na chinza echo mukungu kuminga gi kakira na chinza ejiri ateba igekusi kelio nga igekale akaraja tasogeti akabera abwa kabuta abwa botukobo kaba bakachaka gukwana ngora asobwe ngoma to mungwano iyo akachenchi ngora akatiga negekosi kelia akaanza gukora ibintu byaye asuye speaking bona nabwo atabana bane bakumuruka ise naende gabwate enough time cyo kubashughulikira one familia yake nini kabisa amina sana let me say this there is a way nyasato ngeta bakungu bakumachiko banaende ngamusio babanie nchiragete bake gusebensi tinkomanya gusebensi lakini I'm saying nchira nere bakumachiko bangamusio babanie actually wakorege ntumo kungu akokani mono ayamererio gekore na ndras moche kuyanda ko boli badenga by the way nkyankani linjere gabune because bakotu omera I'm telling you and sometimes as men go chatore tu misunderstand abasubati inge bagotokazi na gotubulio morembe but in the long run they mean you well because oroche karako kokazi yanga tigo tarana banta banini nini blah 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 it could be nga sometimes na dengo spend your chibes because mbi karanzeke ikarumo kunjichae ai to gora rona ekombe kemo aiwezi so somehow your expenses ingo bachire igoro unlike yakero kwale kura avoid once in a while erende yamogo cha mwabanero and in so doing you shall have saved something quality so sometimes women are actually not nagging maybe their choice of words ne tone ne rekogera musacho ukira kama nagging but we are nagging women yeah of course did that it is actually kwa telling 100% lakini ako ulita imbenzi usemba exactly what I'm saying ingeke ndeke ngokwa naga getting 100% yesibonsi but I'm saying in to a larger perspective nagging is not always nagging abasubati enjera nere nyasa abatongete in fact bo mu karanza igo monda otivinga no enjero muntu oli akurigereirie tara akurigereirie bya muntu oli aetoro jikene koragani ole ingi I'm telling you ingi abasubati enjera akurigereirie bya getongero tiade dig ground oyo le gara gusuka kake gutigera ada washroom ageka batia kebe akidi I'm telling you abonya sa you see ekeronya sa gotonge help in a woman that means igago chari equipped go help ayo musacha and in most cases helpers are not weak kerote to kumukie simie kurunze agusinyire kuimokia dudos umuntu utagetago konye kuimoki gabwate chinguru chinge okobwa gozabwa chinguru chinyinge gogweta ni ngora gotweke ke buyo mutwe somebody who has more power ngogote jinga women are weak
nyasaye njira nira abatongete babwate some strengths to help a man including nagging. Trust you mina boge gukoruma lakini nagging y'umukungu kogerera orengereria kegente gekorome lakini garo gechira ndontabu atabuya yoke analyze a point nero ndontabu atabuya. But women also need education on how to package the information. And they enjoy it. Njama kuchusi magana wale kwa banda lady no yengo na ino musacha kukwane ono wakwiri boli ko baete sana era adire lakini rende haki tinta digo kebeka bwera kini nore nege sibu no musacha obwato mukungu wechi character chigwa majigo tebanke ikiagera na baragokonye indeed onye kubwate helper bweruete gokokonye abandi babwata bataguri